Zoo, hnub no peb tuaj mus luaj kev, luaj kev mus nram liaj, mus tom teb na, yuav txog caij sau qoob sau loo ces tag nrho peb zos na, tuaj mus luaj kev na, luaj txoj kev no kom du lug yuav txog caij mus thauj nplej thauj pob kws thauj ub thauj no los tsev. Txoj kev no txoj kev mus nram liaj na. Peb nyob Xam Nws na, zos Huab Thoj na. Tag nrho peb lub zos ib yig tug ib yig tug tuaj coob kawg li. Luaj kev tuaj coob kawg li, cov hluas cov laus. Luaj kev, luaj zoo zoo. Cov no yog cov lawv qab muaj ib co ntej, cov hluas ntej. Coob coob. Coob kawg li. Cov no yog cov tom, cov tom no yog cov poj niam na. Hluas nkauj cov no. Cov no yog cov luaj ntej, cov no yog cov luaj paj dawb, luaj paj dawb. Cov txiv neej yog cov luaj ntoo loj thiab luaj qhov hnyav. Coob tiag, peb zos yog 75 yig xwb. Deb, pab mas 20 tawm lav qhov no mus tom kev kawg na. Luaj ob hnub thiab tas. Nyob zoo, hnub no peb tuaj luaj kev ib hnub no sab heev na. Sab heev, cov yog los zaum pawg lug pliag li vam no. Peb luaj tuaj tau li 10 tawm kis lus mev no na, fab heev. Cov yog no sab heev tsis muaj zog los zaum pawg lug no. Cov no cov hluas, cov hluas no yuav khiav mus tsev nce npab na. Peb tuaj coob tiag tiag. Cov peb ne cov laus tuaj coob kawg li. Yog no 1 moos na. Sab heev los zaum no so lawm. Ob yawg no yog ob yawg hauv nab Nab Phas. Sab heev zaum pawg lug no. Peb lub zos nyob puag pem no lawm. Tuaj puag pem zos no tuaj lawm. Zos yog qhov dawb dawb pem no lawm. Luaj deb heev tuaj puag pem no tuaj nram no. Coob tiag, sab heev. Qhov no thaj qij no zoo tiag tiag, daim no yog qib lawm, ntau li ntau. Daim no roob hav zoo nkauj tiag tiag na, nyob toj siab no na. No sab heev los zaum tib co ntsoos li ntsoos na.